Namhlanje lusuku olukhulu, usuku lokugqibela lukaPhakamile Gregory Mpeku, umfana ebesaziwa njengoSincinzi, abanye xa bembiza bathi Cool Baby. Namhlanje sikusuku lakhe lokugqibela apho uthe uThixo wawuthatha umphefumulo wakhe. Xa ujongile lapha ngasemva nalapha ecaleni kwam kugcwele ngabantu abaninzi abebezovuyisana nesikhunu nokuhamba kwakhe, bazothi halala kuba umsebenzi ebewuthunywe emhlabeni ugqibile. Eli sithetha ngalo ke liqhawe lamaqhawe, umfana odume kakhulu kwimidlalo wamanqindi, izinto azenzileyo. Yeka nje wena xa ndinokubalisela into okokuba yena ube ngabanye babantu babe nebhadi, sorry, le nto yokuba ngakade ade ayoyilwela intshinga yalapha eMzantsi Afrika ngenxa yecompetition eyayikhona ngelo xesha. Kodwa ke xa sithetha ngoPhakamile Mpeku sithetha ngoyena mfana odume kakhulu, oyena mfana olenzileyo igalelo kakhulu apha emanqindini, ingakumbi nangakumbi apha kule area yakwa-5. Uyakhumbula kaloku bakhona abafana bafana no-Sexton Ngqembana, o-Andile Phillips, bonke bakhulela apha, bonke banyathele enyathelweni lakhe.